Равлорун бу аатырар Тэйэр хайа тэллэҕэр турабыт. Тэйэр хайа былыр-былыргыттан ытыктанар, убаастанар дьон-сэргэ барыта ытыктаан, убаастаан кэлэр мунна туох алгыс, күүс, көмө ылар сирэ. Онуттан бу Даайа Амматын нэһилиэгин нэһилиэгэр турар. Даайа Аммата бэйэтэ саҥа нэһилиэк, эдэр нэһилиэк. Онуттан бу туох 83 сыллаахха туох бу Амма кырыс кырдалларын туох туох бурдук бурдук ыһаары тэрийбиттэр нэһилиэги Даайа Аммата диэн. Онуттан бу уруккута барыта дьиҥэр тыараһа эрэ. Тыараһа иһириттэн бу уҥуоргу иһирин барытын бу тэйэр хайаны, бу таас сирэйи барытын туохха Даайа нэһилиэгэр уҥуоргу иһирин биэрэллэр. Инньэ гынан биһиги нэһилиэкпит Даайа Амматын нэһилиэгин территориятыгар киирэн турар бу туох Таатта улууһугар Тэйэр хайа. Уонна бу таас, таас хайа уонна ити ол оччоох, оччоох аппатынан анараа өттүнэн ити былыр-былыргыттан ким биһи Таатта границата, Даайа границата диэн ааҕыллар. Онуттан Даайа нэһилиэгэ бэйэтэ үрдээх кыра нэһилиэк, 200 220 нэһилиэнньэлээх. Бэйэбит оттон туох туох барбытынан тыа хаһаайыстыбатынан уонна оттон маны туризм иҥин сайыннаран үлэлээн-хамсаан үлэһит нэһилиэк нэһилиэгинэн аатырар. Уонна бу Тэйэр хайа туһунан кыратык быһа тардан кэпсиир буоллахха, Тэйэр хайа бэйэтэ улахана бэт буолан тэйэн көстөрүн иһин Тэйэр хайа диэн ааттыыллар эбит. Онуттан былыр-былыр дьиҥэр олох туохтар кырдьаҕастар аатынан улаханнык ааттаабаттар эбит. Ытыктыыллар эбит буолан. Билигин булан оттон туох аныгы үйэ сиэринэн оттон Тэйэр хайа диэн иһин биир ааттыыбыт. Уонна былыр ким Бөҕө Матыыска диэн киһи олоро сылдьыбыт тыараһа киһитэ. Бу Даайа Матын киһитэ. Ол киһи туох бу мантан Даайа иһириттэн ох саанан ытан ол ол оноҕоһо кэлэн иннэ оччоох аппатын анараа өттүгэр түһэн ол ол күнтэн ылата бу Тэйэр хайата бу таас сирэй барыта Таатта границатыгар киирэн Даайа Амматын сиригэр-уотугар киирэн турар. Даайа Аммата Даайа Аммата төрүттээбит үс ини-биилэр кэлбиттэр бу дойдуга. Үс эдьиийдии балыстыылар. Уонна ол олор түөрэх быраҕаннар Даайа Аммата Хахыйах уонна Сулҕаччы олохсуйбуттар эбит.